Karbi Anglong Fashion Week Models, Golden Wings lapen Den Arong Press Club atum chelang rapetsi kedamtang There niphai sirkep arni Taralangso aklam along kepangthir asai kedengpon. Kedamtang There niphai isi pen pho arni an Karbi People's Hall Taralangso along ingdeng phlikep ra nerkep Karbi Youth Festival pamanponlo. Ning arong aje pen kelang setame chetuponlo. Bonta rong aje jutdet pen aphi abangke Karbi rong aje aklam mate Taralangso along keter ke-er pen le langle te lang athai amatsi avepinanlo. Bangso ajok Taralangso aklam along kaiketa ingthirjir nangji pu mathaponsi kedamtang There niphai sirkep arni Karbi Anglong Fashion Week Models, Golden Wings lapen Den Arong Press Club atum chelangsi kapangthir asai kedeng padopon. Bangso asai kedengpon ahut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi ahin pen kecho kejun pen karkok karphek asai kedengponji aphan pura arphek pen danglok penang an sanitizer setame cherap chetodunlo. Lapen anparta MAC Ramsing Timung, Debojit Rongpi atum pen setame cherap chetodun. Pini nelitum dak Taralangso Karbi People's Hall Singmerjeng achitai along sitame nelitum dak cleanliness drive a program biponlo, in occasion of International Women's Day. Lasi instead of cutting cake, nelitum dak cleanliness drive si biponlo. Lasi neli choropon ningtung abangke nelitum asar Deputy Speaker Shri Ritesh Enghi lapen Langpher MAC Ramsing Timung aphan sitame choro parpiklo, alanglitum nang support pen ajok nelitum pini dak kapangthir asai keklem pon lapen ke The Golden Wings lapen Karbi Anglong Fashion Week a models atum pen lapen ke Dengaon Press Club atum pen pensi nelitum dak bangkep bangkre sivet sitame nelitum dak vanglo, lasi choro parpik. News report, Karbi Anglong Live.